KSPA aphuthak KSA tiripi amaiphu Samson Teron pen pherangke amei kangni. ACF Pranab Teron lapen ari sangho atum hum thom atruck along kanghu athengpi kenep long. EM Raju Tisso ahem Langtuk Chomkan mesen pen kepachun pon. Kardom, Karbi Anglong Live along pen, Karbi Anglong birta angton pen arju pon ik tha. Central Government atum pen Karbi Anglong alongri aphan AFSPA arlo kebi pon bom aphuthak KSA tiripi amaiphu Samson Teron atum pen Dongkamukam rongsopi along kedo Karbi hemtun along pherangke amei ingni ponsi ning kangsamse alam chepaklang pon. Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan AFSPA arlo amen kebi pon kok aphuthak KSA asong atum pen ning kephophe chepaklang ponsi KAAC kachari pon Team Karbi Anglong atum pen tongsekot pen labangso aphuthak prapjin pen kelang ponji aphan KSA amaiphu Samson Teron pen choningri pon. Laso alam aphuthak apot jasemet pet council atum sitame reaction pidun daphrang nangji apotlo, seta pini an sitame alangtum reaction pidundedet abang ke, labang ke manghumemelo. Lasi itum pen choningri lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council ala kejapon a Team Karbi Anglong arat atum sitame prapjin pen nanglitum sitame pini abang ke dak ke a government amatsi dak Karbi Anglong ta, Karbi Anglong Autonomous Council ta BJP lo, ha Assam ta BJP lo, ha Delhi ta BJP lo pusi nanglitum kachethan, nanglitum ilitum arat kesung alam kethan kejoi ke pusi nanglitum sitame prapjin pen thandun nangpo je Karbi Anglong ke it's no more a disturbed area, ladak ke peaceful area lo, lapen la kedo-an itum non ka-surrender tang atum aphan sitame alanglitum non rehabilitation akam sitame pibomlo apotsi pini nanglitum pen sitame central government aphan waidak pen pachinidun nangji abang ke lahelo, Karbi Anglong disturbed area kalilo apotsi laso hala non disturbed area pu a-list along pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan pejok pon nangji. Bangso amei along pen KSA amaiphu Samson Teron pen kaningje pon ateng ke, BJP sorkar lapen KAAC kejapon Team Karbi Anglong lapen prekjam asai kam atum sitame kedamtang penang an aningkan pen Karbi Anglong arlo along methang asai keklem along thangnat katikuk avepin pen sitame Karbi Anglong, West Karbi Anglong along labangso AFSPA arlo amen kebi pon kok abang ke isi ningduk meme alam lo. Lasi Government of India atum aphan sitame prapjin pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan abang ke disturbed area pen pajok nangji pusi choningri pon. Peaceful lo pu pusi pini along tin amei meeting along ta BJP asorkar atum sitame ningjevoi, BJP a-leader atum sitame ningjevoi. Ba kaprek kaprek a-department atum sitame ilitum dak kam keklem kopinene officer atum kasiksak pu ilitum theklongle. La-an aphi sitame pini abang lahai nang declare pidet abang ke netum pen ningduklo. Lasi Government of India aphan sitame netum choningrilo, alanglitum sa prapjin pen labangso decision abang roll back korisi Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan abang ke disturbed area pen pa-free nangji. Lalo pulo tangte dak kedo arat atum, students atum pen danglok, businessman punoi, entrepreneurship punoi, anuttin atum sitame ladak kedo kejok van dopo. Laso kejok vanlo pulote laso kamatha kesung kavelo pulo tangte daksi laso Karbi arat atum, Karbi Anglong kedo arat atum, Karbi pen danglok kaprek kaprek akhei atum sitame ladak kachingthur atovar longpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. North Eastern Silonijan Forest Range keparlo kedamtang Therepo chiklo niphai 31 ajo the-ang prinprele apor ahut porphai kethom ra chiti malom dangkre hini amotor arlo segun athengpi phanta kethap pon-o tarpaulin harlup chek lapen thang alo avepin pen athengpi kenep ponlong. Non malom Karbi Anglong atok ano malom ta arnivang thengpi kerot kepon kanghu ington ponpelang. Lason thakthaksi North Eastern Silonijan Forest Range Officer, Assistant Conservator of Forest mate thihek pen ACF Pranab Teron kejapon patrolling kedambom ahutsi hum thom atruck arlo segun athengpi phanta kethap thek ponlongsi nep ponlonglo. Patrolling kedam atum ACF Pranab Teron lapen Forester 2, Forest Guard 2, Muster Roll bangphli, Home Guard banghini atum chelangsi labangso athengpi nepdun longlo. Labangso kenep ponlong chek hum thom atruck registration number lake AS01HC 4548, MN01AA 0206, BR06G 0586, la hum thom along kenep ponlong athengpi aphai lake volume 86.71 lapen hithi along ador lake lakh 12 sosi an doji pusi pangthekpon. Burma pen kevan kanghu athengpi Dimapur pen Guwahati anat keponbom ahutsi tove ajo Garampani anampi alongsi nepdun longcheklo. Laso athengpi hum thom pen methang asai hem mate Silonijan Forest Range along vandetsi seize pidetlo. Non amat labangso athengpi ahemphu atum aphan pangthekpon longlelang pusi ACF Pranab Teron ahin pen pherangke athengno klardak pen thanpon. Labangso gari hum thom kenep-i abangke nelitum dak Silonijan Range pen mobile checking unit atum Garampani dak NH 39 along patuve duty kuribom ahutsi alanglitum la hum thom gari abangke nep-ilong. Nelitum nepchek pen kadokave alanglitum pen je valid transit pass haihui, kadokave papers haihui rita rule-iklo, alangtum not a single documents alanglitum produce nangpi thekthedetlo. Laso aphi nelitum abangke laso gari abang nep-ik cheklo, seize kori-ikdetlo. Lapen nelitum seize koridet pensi laso gari hum thom approximate volume, valuation kadokave pusitame nelitum paklang-iklo. Lasi laso hum thom value jitu approximate volume abangke 86.23 cubic meter, lapen jitu government valuation abangke 12 lakh 71,000. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Monit ke arnisi le arnisi ke thivekji. Lake ilitum kadokave ta chinihurlo. Bonta karjong ke thithe pusi nangkroibom vangbomlo. Tangte monit thidet aphi karjong ke konatsi kedampo mate kedopo. Lasi karlitang atum akarjong chomrongme chomrongso kepaledunji aphan pu akekroi pen chomkan padoponbomlo. Lasonsi EM Raju Tisso lapen alangli adon arap arong asor ame alin chepho chero rongbe rongthak atum aphan chephasi karlitang alangliphi atum lapen apunu atum akarjong chomrongme chomrongso kepadodun longji aphan pura langtuk chomkan padoponlo. Kedamtang Therepo niphai 29 pen chengsi Therepo niphai 31 arni an Korkanthi constituency keparlo Dongmukak Haberam Rongphar arong mate KAAC EM Raju Tisso ahem along langtuk chomkan kepadopon. Bangso langtuk chomkan along Sera Thengpi mate Jambili athon kachetongpon lake hong 72 an chetongponlo. Kedamtang ningkan 1995 ningkan ahut ta alangli hem akesar mate EM Tisso asangho asarbura aphan karhi mate chomkan padoponlo. Lasi non puthot alangliphi karlitang Sangvai Ingtipi, karlitang Kaban Ingtipi, karlitang Basa Ingtipi lapen apunu karlitang Bijoy Tisso atum aphanta karhi mate akarjong chomrongme chomrongso keparapdun longji aphansi bangso chomkan padoponlo. Atum lapen neli bisar lapen neli mu aron lang labang di aphan nelitum karhi matangte chomangkan kekan la kedamtang 29 tarik arni pensi cheng-iklo, pini ke kejut arni lo. Lasi labangso achomangkan along nangcherap nangcheptudun, ali recham nangpidun rong asar akehai atum kadokave, rong asar akehai atum kedo-an lapen de arong tin pen kevang, thengpi nang kevan, ali recham nangpidun, riso ejang, klengdun klengsarpo pen chenglok, kebi kethe kadokave sarmar sardar kedo-an aphan sitame ning aklong pen nangchoro lapen de akardom pajir-iklo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha isi Duar Amla MAC constituency keparlopon Wangjom Rongpi ahavar along aningkanvang ason thakthak penang lethot setame Mesang Abi apam along ingdeng throksi Havar Riso Nimso Rong Aje mesen pen katalon pon. Havar isi along Rong Aje kapaman pon ta isi kachingrum mate kachingri angthek binong. Lason thakthaksi Wangjong Rongpi ahavar along kaboche arat atum setame kachingri lapen kachingrum thek pen ajok ingdeng throksi aphong Havar Riso Nimso Rong Aje mesen pen paman ponlo. Bangso Wangjong Rongpi ahavar Rong Aje kapaman pon along Duar Amla arat aphan kaike apor kachinghondun abangphu Lipson Bey alohi aman pen chetongdunsi lunkan amalin ingpu pidunlo. Lapen bangso amei along lunsepo Rangsina Rongphar lapen lunsepi Karik Beypi atum setame jumesen alun kelunpi pen rat aphan aning parong ponlo. Lapen labangso Rong Aje kapaman pon along prekjam kachepate ason tame padoponsi kehai atum an aphan rat asai klem abangphu Lipson Bey arideng pen nong-e pajir ponlo. Bangso Rong Aje along Lipson Bey pen rat aphan kethan pon ke, labangso ahavar aphrang ke tovar kacheleng sungpik hangjang. Bonta me non ke PMGSY atovar mesen cheleng longlo. Lapen ladak akeduk kesung kedo-an along tame neli kaike apor setame nangcherap chetudun verji pusi rat aphan aning pathi pon alam than pon. Aje ni nangji. Dak itum inglong ke cinema hall ave. Chomangkan aningkanvang do ave. Arong aje non sok rot tang-etlo pulote, sok rim-etlo pulote non jaru akhiti ta non ke rim-et jo-etlo. Non ke kesang apor non, non chiklo jonjon ni longte inglong arit tiki nanglepo. Laso adak ilitum ining cheparong ta do nangji. Lasi penong ve atu-e ason, penong ve ason, la nini, joni nini abang itum ladak ason ason kapathu bilo, kekan kelun dolo, lahai ning cheparong pen. Puthot ilitum ning arong aje chipi pen puthot ilitum kheti bati klem nangpo, non. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-an si kangton-iklo.